Ma olen Margus Lepik. Kuidas Valgamaal haldusreform edeneb? Hakkab käima. Meil on, minu tunnetus ütleb täna seda, et meil selline esimese kännu tagant on asi lahti saanud. Kõigepealt on omavalitsused aru saanud, et haldusreform on vajalik. On vajalik nii või möödapäästatu seadusandja poole pealt, ehk siis ootame ju Riigikogu seaduse vastu võtmist. Ja teise pealt on aru saadud, et samamoodi edasiminek on ka väga pika perspektiiviga kuhugi ei vii. Nii et esimesed kokkulepped hakkavad tulema ja siin eeskujuks võib tuua ju Tõrva piirkonda, kus neli omavalitsust, Tõrva, Helme, Põdrala ja Hummuli on kokkulepped sisuliselt saavutanud ja loodetavasti juba maikuus viivad ühinemislepingud volikogudesse. Seal kui väike nimevaidlus tänasel hetkel käib, aga see on loomulik. Ja tänane pilt siis paistab Valgamaal see, et nii nagu tegelikult ka meie arengustrateegias kirjas on, et koondumine meie kolme tõmbekeskuse ja Valga Tõrva ja Otepää ümber hakkab teoks saama. Valga ümbrus omavalitsused on järjest Valga linn ettepanekule jaatavalt vastamas ja täna hakkab lähiajal sama protsess ka Otepääl. Nii et minu nagu lootus ja eeldus on küll see, et me siis selle aasta jooksul, mis on see vabatahtlikuks liikumiseks antud aeg, saame oma asjad korda aetud ja kolm omavalitsus Valgamaal 2017 lõpuks on olemas. Kuidas nüüd paistab, et kas Valga maakond jääb ka mõnest külast või mõnest vallast sootuks ilma või tuleb hoopis kuskilt poolt naabrite juures midagi juurde? No eks need läbirääkimised on hetkel käimas. Minul on täna keeruline öelda, et on ühte teistpidi jutt, et on meil mõned väiksed asulad siin nägemas ennast Tartuma koosseisus, näiteks Aakre, aga samamoodi on vastupidi, et on huvi avaldanud mõned omavalitsused nii Tartumalt kui Põlvamaalt, et äkki nemad hoopis liitumisid Valgamaaga. Aga arvestades kõike seda ajakava, mis on suhteliselt pingeline ja kõik kogu seda olukorda, siis pigem mina näen, et esimeses liitumisvoorus, mis siis peaks selle aasta lõpuks valmis saama, on mõistlik liituda mööda omavalitsuse ja maakondade piire. Aga eks aeg näitab. Meie oleme kõikideks läbirääkimiseks avatud, see on selge. No, riigireform seisab ilmselt peale haldusreformi koha ees, et on käidud välja ka mõte, et jagada Eesti neljaks maavalitsuseks. On ka mõte, et hoopis luua viies maavalitsus, mis koosneks praegusest Võru, Valga ja Põlva maakonnast. Mida sellest mõttest arvata? Jaa, eks need mõtted on alates neljast, on kuulda kuut ja seitset ja seda sama 15 tugevdada, mis täna on. Selge see, et Eesti riigis olukord muutub ja riigireform on vajalik ja teatud ümberkorraldused riigi halduses on vajalikud. Et mina olen isiklikult seda meelt, et riik võiks vertikaalselt tasandilt rohkem horisontaalsele tasandile tagasi tulla. Et täna näitab igatahes, minu positsioonid vaadates maakonnas kõik pildid see, et nii nimetatud silotornid, mida erinevad ametkonnad, ministeriumid või riigasutused on ehitanud, ei jõua enam inimeste ja inimesed aru ei saa, millega tegemist on. Et selles mõttes võiks riik tulla rohkem regionaalsele ja horisontaalsele tasandile oma juhtimisega tagasi. No nüüd on küsimus jah, et kui suur on see piirkond või maakond, kus seda juhtimist rakendada. Võib tõesti olla see, et täna üks maakond tänastes piirides jääb natuke väikseks. Ja siin on tegelikult meil Kagu-Eestis väga hea näide, et me oleme Valga, Võru, Põlva head koostööd tegemas. Oleme nüüd teinud ühise maakonnaplaneeringu, küll vormiliselt on eraldi, aga protsessid ettevalmistus oli ühine. Välja on töötatud Kagu-Eesti tegevuskava strateegia tulevikuks, nii et kui maakondade liitmist rääkida, siis meie jaoks on prioriteet number üks on kindlasti Kagu-Eesti. Teistpidi see nelja maakonna peale minnes, et kui Kagu-Eestil on juures veel Tartu, Jõgeva, Viljandi, siis see piirkond läheb juba liiga suureks ja administratiivselt natuke hoomamatuks. Aga eks noh, et vahel näitab, et kindlasti me oma vanematega teeme oma poolsed ettepanekud riigireformi läbiviimiseks ja eks siis see analüüs, mis riik täna teeb ja lõppkokkuvõttes siis otsustusprotsess näitab, kuhu pole asi liikuda.